Hello. Is mise Alastair McLaughlin. Is as Glaschú domh. I'm just going to read a poem that I wrote in Irish. It's called uh, Do Mo Mhamó, to my grandmother. Fuck filíocht. Téann na focla sin thart i m'intinn gan stad le linn bualadh bas múinte lag arís is arís gan faoiseamh. Déanaim leathfhangadh teann den straois ar mo dhrúis. Níl uaim anois ach éalú, ach ar dtús, tá an slua ann. Nó gidh gur gealladh domh micreafón foscailte, ócáid neamhfhoirmeálta, tearmann do thoiseoir. Tá an áit seo lán filí mórchúiseacha an Bhéarla. Dún focain éidin. The great and the good, mar dhea. So you write in Gaelic, a deir fear amháin idir mé is an doras. Gaeilge, ar mé sí. Gaeilge na hÉireann í. Och, I see, arsa an fear, agus shílfeá go ndúirt mé go gcreidim in eachtrannaigh is anois, och, tá bean leis. I love, ar sí, Celtic poetry, something so primal and primitive. Go dtachta do mhian thú, ar mé. Slán libh. Amuigh ar an tsráid, tógaim anáil dhomhain fhionnuar. Ba bhotún é cheart, sin a thuigtear domh. Ní file atá ionam. Ní raibh sa dán ach litir nár seoladh. Ach cad is fiú bheith ag caint le duine atá as láthair os comhair grúpa strainséar nach dtuigeann thú? Siúlaim i dtreo an stáisiúin chuig an traein ar ais abhaile, Glaschú. Suím i gcarr nach bhfuil duine ar bith eile ann. Smaoitím ar an fáth nach bhfuil an teangaidh seo ach leath liom. Smaoitím ar mo sheanmháthair. Ba mise an duine is cliste i gcónaí. Thagadh na buachaillí dána ar fad chugam i gclós na scoile. Roinninn freagraí mo chuid obair bhaile mar gheall gur nuair a bhíodh cantal ar an mháistir thugadh sé greadadh do na gasúir nach raibh sé déanta acu. Ach ar ndóigh fuair sé amach. Bhí sé aisteach go raibh na créatúir dhúra anois in ann don mhata. Dúirt sé liom fanacht ag deireadh an lae. Shíl mise go bhfaighinn an bata ach chuir sé air a chóta is a hata agus shiúil sé liom go réidh abhaile. Chuir mo mháthair amach mé ach sheas mé ag an bhfuinneog is d'éist mé léi ag cur fáilte. Dúirt sé go raibh mé cliste. Dúirt sé léi go mb'fhearrde mé a chur ag an meánscoil ná an scoil a fhágáil ag deireadh rang a sé. Meánscoil! Ní dheachaigh éinne inár dteaghlach ann. Sa nóiméad sin bhuail fúm den chéad uair riamh mé imeacht ann. Bhí mé cinnte go n-aontódh Mam ach nuair a d'fhág an máistir chonaic mé an díomá ann. Is nuair a tháinig an samhradh, cuireadh mé chun oibre. Níor thuig mé. Is cúpla bliain ina dhiaidh sin. Go raibh teangaidh eile aici. D'éalaigh mé go hAlbain. An fiú focla ann. Cupán tae, seachas tea, nó ní thógadh sí rest riamh, ach ligeadh sí a scíth. Is ní raibh hugs ar bith i dteach mo mhamó ach go leor barraigí. Is ní bairn a bhí ionamsa ach a gasúirín. Rinn slám páiste magadh le i gclós na scoile nuair a bhíos óg ag caint domh fá éinín nó spideog. Bhí m'athair ag obair is chuaigh mé go teach mo mhamó faoi scamall mór náire. Is nuair a d'iarr sí orm tae, thug mé íde béil dithe as na focla bréige a mhúin sí dom. Ní dúirt sí mórán, ach an lá sin choinnigh a chuid bréagfhocla uaim. Bliantaí ródhéanaí a thuig mé nach focla ach teangaidh bhí aici. Saol iomlán eile a thréig sí. Baineadh siar mé. D'iarr mé ar m'athair, an ndúirt sí leatsa í? Dúirt sé nár leor. Ach ba bheag a leor siadsan ariamh. Ach mhothaigh mé an t-easnamh. Is seachtain ina dhiaidh, nuair a chuaigh mé go Sráid Admiral le tabhairt faoi bhunrang Gaeilge. An chathair. Bhí sé chomh aisteach. Dún Éideann. Ach. Gidh go raibh mé fós i nGlaschú, bhí sé mar a bheinn. An bhfaca tú riamh Dún Éideann? Ag pilleadh ar an mbaile. An suíomh sin idir cnoc agus cósta, na tithe chomh hard le túir. Lá grianmhar shílfeá gur síscéal a bhí inti, sin a shíl mé nuair a tháinig cárta poist le pictiúr dhe ó chol ceathar a dúirt go mbeadh post ann dom. Níor chreid mé í ar dtús, go mbeinn féin in áit mar sin ariamh, mise na riomannaí b'fhaide ná Gaillimh agus deis agam anois goil thar sáile. Ní raibh faitíos orm. Bhí Béarla maith a'm, bhíos cliste, Bheadh post a'm in óstán, obair nár mhiste, 'gus saol geal nua ag fanacht liom, is dá n-aireoinn uaim mo mháthair, bhuel, bheinn ar ais arís. Ní raibh mé croíbhriste. Bhí go maith go dtí an turas anonn. Labhair Albanach liom chomh tapa nuair a thuig mé ciall a chuid focal agus shíl seisean gur dúradán a bhí ionam. Chuir sin imní orm, 'gus bhí an chathair féin níos measa, daoine ag brostú, ag gáire is ag scairteadh agus cibé teanga a labhair siad ní Béarla a bhí acu. Sin an Scotch, dúirt mo chol ceathar. Tiocfaidh tú isteach air. Ach má tháinig, ba fada nó d'fhanainn sa seomra beag cúng a bhí rannta idir mé féin, cailín as Obar Ghatháin, agus Mórag. Gaol mná a ghlaofadh cú ar mhada, bíodh sé beag, mór, gairid nó fada. Ach bhí sise deas liom. Is thuig mé cuid Béarla, fiú is má bhí a Gaeilge aisteach, is mhíneodh sí dhom má gcaillinn nuair a labhair daoine róthapa. Maidin amháin d'iarr Mórag gar orm litir a chur i mbosca poist agus mé ag dul isteach sa mbaile. Ghlac mé liom í is chuaigh mé liom, fós faitíoch, roimh na daoine ann, na carrannaí. Bhuel, d'aimsigh mé an piléar is chaith an litir isteach ann, rinne a raibh le déanamh a'm is shiúil mé fud na cathrach. Is faoi dheireadh an lae shíleas nár b'fhiú an faitíos. D'airigh mé den chéad uair go bhféadfadh seo bheith dom baile. Cúpla seachtain ina dhiaidh tháinig Mórag ar fhad liom. D'iarr orm ar sheol mé an litir mar bhí a muintir fós ag fanacht lena freagra. Dúirt mé gur sheol is ní ba mhoille 'spáin mé di an bosca ina chuir mé í, bosca a raibh litir scríofa faoi go soiléir. Tháinig fearg uafásach uirthi. Bhuail sí trasna an bhéil mé ag screadaíl gur bitseach dhúr a bhí ionam. Ní ba dheireanaí mhínigh bean Obar Ghatháin dom go raibh £5 sa litir a chaith mé i bpiléar a raibh 'litter' scríofa faoi go lom. Bean nua a labhairt sí féin faoina bhaile. Ní raibh sé i gcónaí chomh deacair dhom. Ach agus mé ag foghlaim teanga s'aici. Ach tagann náire orm fós ag smaoineamh ann. Déanann é a shamhlú. Carna. Stráice tithe ar chósta an iarthair ar a dtug siad baile. Conamara. Is bhí mé chomh sásta goil ann, dúiche mo mhuintire. Nó bhí mé cineáilín dúr, nó soineanta, bómánta. Ní raibh mé ach ag foghlaim na teangaidh le cúpla mí. Ach chuaigh mé anonn ar chuairt is mé réidh lena labhairt, mé réidh le tabhairt faoi. Is ní labhródh éinne liom í. D'iarr mé cén fáth ar fhearr i mbarr a bhaile ach faic níor dhúirt sé liom ach, Look sure, we don't talk like that here. Conallach ab ea mo chéad mhúinteoir. Feirsteach an ceann eile. D'fhoghlaim mé an teangaidh chontráilte ba léir nó ní labhródh aon duine aon rud liom ach an Béarla. Chaith mé 3 uair searbha ag siúl an bhaile. Chuaigh mé fhad leis an tráigh, chaith mé clocha san fharraige. Ansin phill mé ar an charr is ar chathair na Gaillimhe, d'íoslódáil mé Duolingo is thoisigh mé ag foghlaim Gaeilge. Gur chaith mé ar leataobh le taom feirge is náire. Thuig mé ansin go raibh an feall déanta cheana. Fear a bhí cúis leis. Bhí mé rómhall, bhí an slabhra a mhair 2,000 bliain anois briste. Nach minic a bhíonn? Is nuair a phill mé ar Albain, níor phill mé le baile ach le ceisteanna. Fear na súl gorm, na mbróg snasta. Ach dar ndóigh, ní raibh mo mhamó a'm lena fhreagra. Casadh ag rince muid, 's rinne muid damhsa, 'gus níos mó, nó go raibh orainn a phósadh go tapa. 8 mí ina dhiaidh agus bhí againn páiste, 'gus d'fhoghlaim mé ansin cén sórt duine a phós mé. Dúil dhearg i mná, beag an shuim ina bhean. Go minic an obair ach ní minic sa mbaile. Agus b'í an chéad oíche a bhuail sé mé an oíche ar fhág mé. Ghortaigh tú mé. Ní fhanfad san áit seo. Ach samhlaigh. Bean Éireannach. Léi féin. Le páiste. Níor chúnamh mo mhuintir mar gheall ar an náire. Chaill mé mo dhínit, mo chairde, mo theaghlach. D'fhág mé. Fuair mé post i dteach ósta i nGlaschú, áit a ghlanfainn an mhaidin le leanbh mo bhaclainn agus mhair mé. Muid. Mo mhac is mé féin. Mhair muid gan taca. Is bhfuil fhios a'd, bhí mé chomh gafa le gnóthaí an tsaoil. Go dtiocfadh liom a fhiafraí di. Nár thuig mé le fada gur chaill mé. Cad chuige nó seo a rá léi. Gach éinne a labhraíodh Gaeilge liom riamh. Chuideodh sé. Nó blianta i ndiaidh domh pilleadh ar Charna, níl fhios agam go fóill cad chuige ar lean mé ag foghlaim na teanga seo, cad é a tharraing arís ar ais mé, cén ceangal atá eadrainn. Tagann an traein isteach go Glaschú. M'intinn fós á sruthú, leanaim sruth na ndaoine amach go Plás Shárois is ritheann an smaoitiú liom arís nach bhfuil á dhéanamh a'm ach am a chur amú. Tá comharthaí ann i nGàidhlig agus amharcaim orthu. Nach í seo an canán is dual domh, Albanach atá ionam, ní Éireannach, bheadh áit ann fá mo choinne san teanga seo nó. Ní labhraíonn mo sheanmháthair liom a thuilleadh. Bean sheanfhaiseanta is ea í, nár ghlac le mo leithéidse riamh mar gheall gur go gcuirim mo chuid dúile i bhfearaibh, gur piteog mé, mar a dúirt sí féin le m'athair. Focal gránna. Nach greannmhar é go gcuirim an oiread seo éifeacht is fuinnimh i bhfoghlaim teanga ina gcumadh an masla is measa dá gcuireadh orm riamh. Fós féin ba bhreá liom bheith ag caint léi. Nára léir a guth séimh a chloisteáil ag rá, Mo ghasúirín. Seans gurb é sin an fáth a d'fhoghlaim mé í. An teangaidh seo leath liom, nach liomsa í. Tógaim fón as mo phóca, déanaim uimhir a chuartú, glaoim ar dhuine nár chóir dom. Ní bhacaim le haiféala, ach fós féin ba dheas liom. Hello, Annie McLaughlin, please. Dá mbeadh rudaí áirid éagsúil. Sorry, Patterson, I, I know it's late, please. Ach ní dhearna mé riamh ach an rud a ba cheart dom. Nuair a fhill mé ar Charna, ar Éirinn, chaith mo mhuintir liom mar a bheinn maraithe cheana. Is sheachain na hÉireannaigh eile mé i nGlaschú ach go háirid nuair a phós mé arís le Protastúnach, Jack. a bhí deas liom, a bhí séimh, nár ardaigh a ghlór liom lá, nár ól fiú braon. Níor phós muid sa kirk ach le clerk i nGretna Green. Is thug muid mo mhac linn ar mhí meala, ar dheireadh seachtaine í, cois na farraige, in Kirkcaldy. Is nuair a sciob taom croí uaim Jack i bhfad róluath. Nuair a bhí mo mhac ag dul in aois fir is fágadh liom féin arís mé. Bhuel, bhí comharsana. Is cairde. Is an grá go fóill. Hello? Nó iarsma. Hello? Who is it, please? Is anybody there? If you've got nothing to say, I shall hang up. Nó fan, le do thoil. Who is this? Tá Gaeilge a'd. Tá. Fada ó chuala mé í. Cé leis a bhfuil mé ag caint? Strainséir is dócha. Ná bí ag labhairt seafóide liom a fhear, bhfuil fhios a'd cén t-am atá ann? Tá brón orm. Mise atá ann, a Mhamó. Alastair. Bhí mé ag iarraidh a rá go bhfuil brón orm gur iarr mé ort gan Gaeilge a labhairt liom nuair a bhí mé óg, níor thuig mé.